instalar una regadera? Localiza el tubo de tu instalación hidráulica. Necesitas encodorrosca interior, en chapetón, en brazo de regadera, la regadera, cinta teflón. Paso 1. Insertamos el chapetón en el brazo. Paso 2. Aplicamos cinta teflón en ambos extremos los cables del brazo. Paso 3. Rosca el brazo de la regadera al codo. Paso 4. Conecta la regadera al brazo. Asegúrate de apretar fuerte. Y listo, así se ve de bonita. Te dejamos el modelo de la regadera Dika.